Welcome to Riatsotela. My name is Oleg Vusi. We all know apha eshopini yethu we're trying to solve problems and rectify some mistakes apho zikhoyo. So namhlanje we're having a big problem. Sibhulela ngubhut Joseph. Uthi kuthi ubhut Joseph unosisi apho ongafuni tu umbhatala imali yakhe. So we're just trying to get to the conclusion of this whole matter. Bhut wam, Bhut Joseph, you wrote to us, ne? And telling us that you have a problem nalo sisi who doesn't want to pay you. Kwenzeka ntoni? Is advised. Buti, igama lam mna ndinguJoseph, ne, ndiphuma Zimbabwe, ne, ndiyazisokorera brand, ndiyabhala kuRiatsotera because usisi akafuni ndinika imali yam back. Ndimthengisele umtshayelo last year ngoJuni kubanda. I still remember that day. Xa ndiya kuyo endlini, bathi akekho abantwana, bathi akekho, but ndiyayiva iperfume iyanuka endlini. Perfume yakhe ndiyayazi because the first time sidibana ndandithe kuke ndiyayithanda le perfume, ndifuna for i-girlfriend yam. Ngoku usisi uyandibaleka oku, uyandibaleka. Sometimes ndiyambona etawuni, ne, andiphoxe phambi kwabantu, ndibe inantsika embarrassment, ndimyeke, still ndimyeke. Bhuti, yayindivani uba ndiyathini kuwe? Naw ndizawufuna uthethela kwicala nawe, ne, kwenzeka ntoni apha kubhuti? Because ubhuti uthi from uJuni le nto okungabhatali, uyabona ngoku ngubani, ngoku singena kuApril ngoku, but still akukho nto yenzekileyo. Inoba ubethakala phi, sisi wam? First of all, ne, akho need uba ngikhuphe wena Joseph, because wena you come to me ngexesha ufuna ngalo. Xa ndithe first mna, bhuti, first, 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 nge-second ndityibhiliza loo mali. Bhuti, soze unjonga ntoni wena? Unjonga nto? Ujonge uze phezulu nje nina nezozishowini wena. Yaqala uba umntu onxiba igawuni ethivini, ungakulingi, ndakuphoxa, ndakuphoxa, bhuti. Ndithi, ne, Joseph, Joseph arriving first, Joseph arriving second. Ndiyayibhrabhraza ke ngoku imali ke mna ke, ndiyabhabhaza, briza, briza, ndiyanxanwa kaloku mna ngesecond, uyayiva mntasekhaya? Iyiloo nto ke lo mfana, bhuti, andimbaleki ne, but hide and seek, hide and seek, because of ntoni? Ufika ndingenamali. Ndithini ke ngoku mna? Make turn myself to for the money. Wena Joseph, you're beautiful welo ucinga uba fanuba ngoku unje unje, your carbon dioxide. Heyi, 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 wena. Ewe, because ingxaki kuthiwa inkulu le nto. Sinobhuti apha, ubhuti Michael, naye uthe neni uba uyayazi le nto, uyabona? Kukho ingqina ekuthiwa ngubhuti Michael, uthi uyayazi le nto. So sicela umbizele ubhuti. Ya, actually, bhuti wam, nam ndiyamazi, yabo, unathi unonguquko, uyabo? Kudala emtyalo, my friend, kudala supikisa, supikisa, kudala emtyalo, my friend. Umy friend umane efika phana, ne, ufuna umali kamtshayeli, unonguquko ukuthi masithi akekho, wenza phaa kwezimelayo. Ndiyayazi long time le nto, yabo, because ihlala phaa kuya day one, yabo. Actually kwindlu enkulu, ne, ndihlala kukamire wam, nahlala kukamire wam. Uyamtyala nyhani, my friend. So uzawubhatala nini wena ke, sisi wam? Okay, masizame uza naso. Bani ngubani? Makaze lo mfana nge-first, lo angazi nge-second. Mna ndizayithi tshawu imali, tshawu, tshawu, mntasekhaya, andidlali mna. Yena Joseph, andikoyiki mna, ndakubamba nge-costume, fighting skills namntasekhaya. If mhlawumbi you thinking that uba you are the suffocation apha kum, wena zamnika imali yakhe lo mfana. Makaze kule inyanga esingena kuyo azothatha imali yakhe, aphume kum, ndiphume kuwe. Joseph, nawe subaseleka kaloku, suthi, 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 subaseleka, subaseleka, usho uthetha fani, subaseleka mntasekhaya, subaseleka, kuza ngicaphisa. Bhuti wam, ndigqibile futhi mna ngoku le nto. Cela uhamba, sike nancane. But Joseph, uthi usisi uzawubona icebo. Ndiyavuya xa uzandibhatala because nyhani ndistrugglishile, please, nosisi ne akafumaneki nix. Xa umbona esitratweni uyakuphoxa lo sisi lo, uyakuphoxa, ukuthuke phambi kwabantu. Uneli-English yakhe ayikhulumayo, unento ezininzi, uyazikhuluma into ezininzi, and ndiyahitisheka big time because ndinefemeli efuneka ndiyityise ukutya, uyayibona bhuti? Funeka ndidlise ukutya kwayo because ngoku sisi undibetha financial pocket, iyandikhilisha blind, uyandikhilisha. Sisi wami, please, ndiyacela undinike le mali phaa kusandla, ndiyakucela, please, ndiyakucela mani. Nantso ke, this is beautiful. Funeka into iphele ibanje, ibe mnandi nje, ibe nalaa nto, because abantu abaninzi apha baphuma bangavani. So this is nice. Sivile ke ngoku ending yayo. At least ubhuti Joseph uzawuba sorted, so sinonguqulo, uzambhatala imali yakhe. Thank you guys for watching. Join us again next time. The name is Oleg Vusi. Stay beautiful. Kudala yenza le nto, yabo. Nam ndamboleka unwele ne mos usister unonjibhabha ne, so ndimboleka unwele uba makathengise into kakhulisayo kwazela unwele yakadibane, so cause uvela phaa kumpandleni ne. Siyayizama le nto, siyayizama le nto. Nanku nangoku akakaniki imali yam. No, my friend, makayenze phaa ku-forgive and forget, sozayifumana kulo sister, yamazi lo.